To, to. Ingsan dun nang, ingsan dun nang. Atovar along do tiyo. Kethanpo, kethanpo, kethanpo. Chinilo. Ingni noi, ingni noi, ingni noi, ingni noi. Thanpo, thanpo. Choklo, choklo. Hala kachonghong un-e si vangdunlo. Kachonghong un-elo, choklo, thanlo. Chok de. Choklo, thanponpo. Mo pen ta ahokpet ke dak kadokave na poho ke charvak nangji pulo, kadokave dak kachetope apot ke ha apot lake nelitum dele charvak nangji kali. Seta isi aron do pusi dak charvak chotlo. Pini dak do-an kadokave ta dak kachesong along kacherap lok selo. Anuttin ajakong dak pini lang imu mu pangbar si pachingrum si nelitum dak pini taluk kapamanlo. Kulaso ardi. Labangso ardi pensi hala council hadak kachari anghoi along kangni atum sitame aning kame-etlo lapen ilitum kachesong along labangso ardi ilitum atir pensi la akeme alam si nangparchiplo hadak lapen. Lake kadokave kachingrum thek apotlo. Lasi pini dak kadokave ke jon pu ingni tha tang ho nangtum, ingni tha tang ho. Pu, ha pu ho. Bichar chetalo. Ha. Non abang ke ahokpet ke kadokave ta kachonghong ding ke hala dak kachingvai along kopisi kachingvai ma, kopisi kachekroi ma lake di. Lasi neli thanpitpo. Hala dak kachingvai ma puelo. Hamphang along asong kedo-an, Jutang asong, Lammet asong, Lucharli asong, anparta Rachari asong kedo-an, asitin asong pen sitame ningjedun thiplo, eviction ke lake klemvek nangji pusi ningje thiplo. Hala dak, lapen MLA abarim, komane CEM abarim, lapen komane bidi sore kangcho atum ilitum angbong pen abangphutin, abangphitin ta eviction abang ke lake klemvek nangji pusi ningje thip kangjanglo. Lasonsi dak pini kachingvai along pen alam thenek lang abang ke pini mei ahemphu ke ake hai Tuliram Ronghang, alangli si mei chepahemphu ponlo, lapen kadokave aphan lam paningjedet aphi alangli ahin pen pangdaklo, eviction mate katharle a-notice ke penap pensi pipo pusi pudetlo. Lahelo. Resolution pulotangte itum kadokave pu chingrumpo chingvaipo, itum kopilo cheparai ke. Laphansi resolution pulo kacheparai alam. Pini kacheparai alam ketokpon ke lahelo. Penap pen eviction notice matangte katharle alo ke penap pensi kipi pangchengpo, penap pensi pidetpo. Lapen SOP putolang, Standard Operating Procedure. Lake hala kosonsonsi ketharle nangji ma pu angdeng angdeng laso aron doji, guidelines pu doji. Laso guidelines ta selampo, anparke angdeng angdeng si tharle ponpo. Laso procedure mate la guidelines ateng, la kethan mek atengsi hala katharle asai angdeng ke dengponji. Lasi itum kachini nangji abang lahelo. Kedamtang katharle pulotangte bang ahem arit. Haladak don, lason pakka ahem mate ingchin arlong pen kekim ahem loksi haladak 800 bak do. Lasi lahai kathar, oh, 800 bak do. Kadokave amuluk ke 10,000. Haladak PGR, VGR angkang along kedo ke 10,000, lapen don adon ke 2,000 lekailo. Don 2,000 angbong pen 1,000 sose, 1,000 lele chot. 1,000 lele chot abang ke lake pakka ahem mate ingchin arong sangti pen kekim ahem si mandetlo. Lasi haladak katharle nangji pulotangte haladak police a-force aphu ke-er atum ajakong pen hadak cherap rinsi dak tharle nangji. Lapen kedamtang katharle asai angdeng along langdamlo pulotangte Konane don pharo, konane don pharo hini ketharli along ta chedandet. Dak Langkaijan along ta ketharli ahut ke nangchedandetlo kedi. Dak ta theklong hurlo. Lasi non ilitum kamatha nangji abangke dak pini kacheparai ateng abangke ketharli asai angdeng ke lake dovekpo, klemvekpo. Nelitum ta chingvaidun longveklo, arjudun longveklo. Lapen kacheparai alamthe ta arjudun longveklo, theklongveklo, lake klardaklo. Non ilitum ning kachibi nangji abang lahelo. Mo ketharli asai angdeng ahut non kopuson ma ilitum karjap, lason thotsi arjap nangji. Lason thotsi arjap nangji, hala police, army atum aphan ta bang nang ateng geng mat nangkadruk abang chokchelo kedi. Chokchelo. Lasi ketharli asai angdeng ahut ke ilitum ta arjapdunpet nangji. Oh. Jongsi kadokave ta dak arjapdun kluk hailo, itum kithi kereng aphan chephererelo pudangde kehaiheji alam masi avelo lake. Lalo, lasi pini non ason son itum ining isi, ingthin isi kedo apotsi pini ta lapuson kacheparai unlo. Lasi halabangso arni ta ilitum lapuson thot klem un nangpo. Lalo. Lapen adunthu alam abangke, non abangke ining arlo alam. Don atum, rap atum, kehai ke cheparo kanangne. Di, kehai ke itum cheparo kanangne, kehailo pulo tangte haivet nangpo, itum akehai along abangke bang ta aning nang-arongdun nangji. Jongsi itum cheparo karonglo pulo tangte lake bang itum akehai along aning nang-arongdundelo, bang nanglangdun sele rongpo lake. Lasi mo na pulo, komane aphan go back, komane aphan kapinrem abangke itum klem nangjilo. Lasi pini itum kehang kesarlang nangji abangke Karbi Anglong long live, Karbi atum kachingrum abangke pehai nang, Karbi atum pehai nang, lahai si itum hang nangpo. Seta bang jok akhei aphan itum pinrem pon nangne, kehai cheparo kanangne. Itum hai te haivet nang, kadokave aphan ta aning pangsamjin pen itum chepahai nang. Kalima kalang di. Oh. Lalo lasi pini pen anpar abangke Karbi Anglong arlo, no itum akhei kejoklo pu kalilang. Ladak tharle phrotlo amat haidetlo pu kalilang. Seta itum akhei kejokji aphan kechengsi akengkam kachejor abangke itum haidetlo. Labangsi itum ning chibi nangpo. Jongsi kechengsi akengkam kachejor itum haidetlo pulo tangte, lapen anpar abangke kengkam ko-an kedam ta itum ning theklong pensi itum dam unpo. Lahelo. Lasi neli kethanji le, ethe dolang, haladak ketharli asai angdeng dengponpo, lapen labangso ketharli asai angdeng along, halabangso arong along, Dikreng dak Karbi arong erong do. Karbi arong erong do. Dikreng. Dikreng lo. Dikreng, Dikreng dak kalanglo. Oh, Dikreng dak kalanglo. Dikreng abangsi kalanglo. Lasi dak Supreme Court order ateng pusi pulo, Supreme Court order ateng pulo tangte haladak ST lapen SC, Scheduled Caste lapen Scheduled Tribe atum aphan abangke dak ketharli along pen pajokponji aron do pusi pini dak paklangponlo. La Karbi arong, hadak Karbi arong do la, ST tribes atum arong do hadak abangke lake pajokpon longpo. Lapen akaprek abangke ketharli aphan deng unpo. Lahelo. Lasi haladak PGR, VGR along kaprek kaprek. Non abangke dak Dongkamukam Revenue Circle, laso angkang a-PGR aphansi non kejongdam chotlang. Ladak aphansi pini kechesong chotlang. Lapuson thot PGR, VGR along leke along kaprek kaprek kedolang. Haladak aphan ta itum chesong nanglang. Seta itum amut pi pu pangrum rap burlo puta itum klemdam un-edetji. Lasi akengkam ta itum kachejor ta, chejor ta, chejor ta ning. Epo. Kengkam kachejor abangke, akengkam tin abang itum chelangpon nangji, menmen kam kraklo putangte lake danglak pon un-edetji lake. Lasi non abangke PGR, VGR along le along kaprek dolang seta itum akachesong ke dak Phelangpi Kheroni a-PGR, VGR aphan kachesong apot dak aphansi non abangke pachunpo, la aphansi pini ke chingvaipon chotlo. Lahelo ladak alam ke. Si don atum rat atum pini kachingvai along neli tone kiriblo. Pini kachingvai alamthe ke lahelo, nang-arjudun peme non. Song do-an kethek kere, intellectual atum kedo-an setame, abangphutin, asongtin setame, Eviction mate katharle asai ke klemvek nangji pusi puthiplo, lason thotsi pini amei along cheparailo. Eviction a-notice, alo abangke penap pensi piphitpo lapen SOP, Standard Operating Procedure, laso keklem kedam ning angdeng angdeng aron abangke kapinchongji penap penlo. Lahelo, klardak alam ke kardom.